Капитальный ремонт программы Тир Республики ордынан 5-6 тілбі квартиралақ жия қапсыбы туап сейіні 9 миллион 195 квадратный метрға тенгенер. Мұтуғынан олық жаға коммунальны қайыстыбы оны энергетика министрі Данил Савинов Элтюмен правительственны чағығыр ехтінерді. Муньяққа депутаттар салайыр компания бірістебетелері капитальный ремонт тосқолот түхік үжіз тәқтік үлелерін программа қайдық жилер оны тоғы кербеттерін ұртыстылар. Маны сәрге бұлырғы мас жилері капитальный ремонт ипаққа қарбақ тұрқтағының білінер үлені күйірдер туғынан әттілер. Кенникеллерга тынче үсүстө уже эти спектан тахан турар. Онна билген эсе дагы элбек дие бар да. Онна эти спектка баллар те сетте вонтан тахка изностан износга тахып баллагана ол дилери беге капитальный ремонттан уставыт. Ол элем баллар эти билген муниципалитеттер көттөлөк тахпит. Обследование дилер обследование тынытан. Именно процент износа тоже был бутон, конструктивная элементная, тоже износ тахтером баратан обследует.